אַרויסגעריסן מיטן וואָרצל מײַן ירושה-בוים פֿון בעסאַראַבער גרונט, האָב איך געלאָזט זיך אינעם וואַנדער, פֿאַרטרויט דעם גורל די שליחים פֿון סוכנות. וואָס שלעפּסטו, נאַר, מיט זיך אַ בוים? ס'איז דאָ גענוג געוויקסן אין מדינה. פֿאַרגעס דעם גלות, הייב אָן אויפֿס נײַ, געעצהט האָבן מיר סוכנותס באַדינער. און איך, נישט נאָר אַ נאַר, אַן עקשן אויך, זיך אײַנגעקלעמט אין דעם ירושה-בוים און דורך ימען, דורך מדבר, דערשלעפּט זיך אויף קאַראַטשקעס קיין מקום. די דלאָניעס זיך צעקלאַפּט ביז בלוט אין שטיינער קרקע לעם ירושלים, פאַרפלאַנצט האָב איך מיין האָב און גוטס און אים געבענטשט מיט ברכות און לחיים. פארדרייט האט מיך דאס נייע לעבן, די ריחות פון פרדסים מיך פארשיכורט. געבליבן איז ביים בוים אליין, א פרעמדער אין אן אייגן לאנד פארשיקטער. פערציג יאר פרידן. אויף צו קלעפן פאעזיע דארף מען קיין חכם ניט זיין. אָט אַזױ, װי איך זיץ מיר אין גאָרטן און קװיק זיך מיט קאַרשן, קומט מיר פּלוצעם אין קאָפּ, פּשוט בליץ-שנעל, דאָס פֿאַרגעסענע װערטעלע, ריצנעל. ריצנעל! פֿלעגט שרײַען דער טאַטע, און באָבע סימע איז שױן געלאָפֿן צו דעם אַפּטײקער, צו דעם ריצעסן, היילן האט נאך דער גריך נישט דערגרייכט, אבער גיבן אן עצה דאס יא. ריצנעל פלעג רייסן די האר אויף זיך ממצופה און זוכן דאס פלעשל און איבערקערן די שטוב. ריצנעל. זעלבסט מיר האט דער אידישער כישוף שפרוך אמת געגעבן ביז היינט צו דערלעבן און גליקלעך אין גאָרטן צו זיצן אונטער די קאַרשן און נאַשן, זיך מאַכן משוגע, זיך נאַרישן, וויצלען, אַרום וואָס? אַרום ריצנעל. אַגבֿ, אויפֿגעוואַקסן בין איך אויף מקוכה, וואָס ווילט איר פֿון מיר? אַ האַרציקער רעגן. עס פֿילן די גראָזן אין פֿעלד און דער ווייץ. ס'איז קלאר אפילו פאר א קינד אז היינט איז דער רעגן אויף עמיצן בייז, אז דעם אט א עמיצן ער זידלט אצינד. אבער נעכטן ער האט מיט ווארעמע הארציגע קלאנגען געקלינגען געווארקעט אן א שיעור, גלייך ווי עס האט זיך אין דעם רעגן פארוואנדלט מיין מאמע'ס נשמה אויף צו רעדן מיט מיר. מיין זיידע עליו השלום ווען מען פלעגט איהם עפעס פרעגן, נו ס'געפעלט אייך דאס מאכל? פלעגט ער זאגן, איך ווייס, ס'איז בעסער פון ריצן. אבער פרעג היינט אפילו די וואס קענען אידיש, וואס מיינט ריצן? פרעג ביי א אידן, נישט אין עלטערן, וואס איז מקוה? יא, דאס איז, און דאס איז אויכעט פון אונזער, פון אונזער, וואס איז מקוה? דאס איז פון, דאס איז פון אונזער געאגראפיע, עטנישע געאגראפיע. אז מען זאגט מען דארף זיין אקטועל, יא. אז מען זאגט דאס, דאס איז אקטועל, דאס זענען סימנים פון דער צייט. נישט נאר סימנים, ס'איז, ס'איז מעטאפארס, ס'איז געשטאלטן, ווייל דו זאגסט ריצן-נעל, עס קומט ארויס א גאנץ בילד וואס דו האסט עס אויסגעמאלט, נאר דאס ווארט, יא. ווי ווי ראכמאנינאוו האט מען אמאל געפרעגט, וויאזוי האט ער אנגעשריבן דעם ראמאנס בעז, יא? זאגט ער, איר ווייסט, איך האב פשוט איך בין געגאנגען און פלוצים האב איך דערפילט דעם, און שוין עס איז אויפגעקומען דער ראמאן. אויב דו געדענקסט פלעג יחיאל שרייבמאן זאגן אז ווען עפעס א ווארט, ער פלעג הערן עפעס א אידיש ווארט, עימיצער פלעגט לייגן, פלעג ער זאגן, איך האב אזא ווארט ביי מיין מאמע נישט געהערט, און דאס וואס איך האב נישט געהערט פון זיי, אזוי פלעג ער אזוי זאגן, וואס וואס איך האב נישט געהערט ביי מיין מאמען, שרייב איך נישט. און דאס צווייטע, ווען איך שרייב אן א ליד, בכלל ווען איך לערן א ליד, טראכט איך, ווען איך וואלט געלערנט די דאזיגע ליד פאר דער מאמע, זי וואלט פארשטאנען דאס וואס איך לערן, דאס וואס איך מיין און דאס וואס איך לערן. און איך פלעג, ווען זי פלעגט נאך לעבן, פלעג איך לערנען אייניגע לידער. און דאס איז פאר מיר, איך טראכט, ווי שרייבן מיר דא וועגן א ווארט, און דאס טראכט איך, די מאמע וואלט פארשטאנען די ליד, אויב זי וואלט פארשטאנען, מיין איך אז דאס איז נאענט צו צו אן נאציאנאלע פאר מיר. איז ווען איך פלעג בויען א זאץ איז פלעג איך פארמאכן און זיך איינהערן אין זיך און הערן מיין באבע'ס שטימע ווי אזוי זי פלעג עס זאגן, יא דעם טעמבער ווי אזוי זי פלעג, און ווען ס'איז צונויפגעפאלן מיט דעם וואס איך האב איך געוואוסט אה דאס איז דאס איז ריכטיג אט דער דאס איז דער ריכטיגער שליסל. ווען איך האב געשפילט פידל פלעג מיין באבע עליה השלום פלעג זי זאגן ווען אלע פידלער וואלט מען אויסגעהארגעט וואלסטו געפאלן אומזיסטיגער קרבן. און נאך אויב צו רעדן וועגן בעסאראבישקייט אין זיינע לידער הער זיך צו ס'איז דא דער דער אידישער הומאר. זיינע לידער איז דאך אויך דא דער הומאר דער בעסאראבישער. ס'איז א הומאר וואס מען דארף נישט לאכן. נע נע. ס'איז הומאר מיט איראניע מיט זעלבסט איראניע. נישט וואס מען זאגט א וויץ און מען כאפט. נע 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 נע. שארפזיניגע. מען קיצלט נישט. דאס ערשטע ווארט. ניין חדשים ביי דער מאמען אין בויך, אן א טראפן, אן א קאפעלע וויין. גענוג! פון בויך איך גנב'ע זיך ארויס, אן געוויין, אן קוויטשעריי. די מאמע שלאפט, ביים זייט א לעמפל, איך הייל צום שאפקעלע און דארט, דאנקן גאט, ס'שטייט וויין א פלעשל, אויפצולעשן מיין ניין חדשים'דיגע דורשט. איך טרינק דעם וויין מיט קליינע שלונגען, דאס פלעשל האלט ווי א קלארנעט, דעם טאטנ'ס גענען זאגן אונטער, דער וויין איז זיכער קאבערנעט. אלץ זינגט אין מיר און פרייט זיך, א מחיה! ס'וואכט אויף די מאמע פונעם שלאף, לחיים זאג איך איר, לחיים, איך בין דיין זון, איך בין שוין דא! די מאמע ענטפערט, משה טייערער, וואזשע וועט שוין שפעטער זיין, דאס ערשטע ווארט דיינס איז לחיים, מאמע, ניין חדשים דיך און וויין, ס'האט זיך צולאכט די מאמע, יונגע, קום זייגן מילך מיין קאוואליער, דעם טאטנס גענען זאגן אונטער, מילך איז פארט ניט קאבערנעט. איז טייערע פריינט, איז אונזער ערשטע זיצונג אין האטעל ראמאדא אין ירושלים. בעסאראבישן פאראיין. יא, פונעם אונזער אידיש-בעסאראבישן פאראיין מוזן מיר שליסן, און איך וויל צום סוף נאר נאכאמאל פארשטעלן ווער ס'איז דא און פון וואנעט ער איז. ווי מ'זאגט אין ענגליש אריגינעל איז לעוו בערינסקי פון געבוירן אין קאושאן, געוואקסן אין קעשענעוו, משה לעמסטער, געבוירן אין יעדעניץ, און געוואקסן נישט יעדעניץ, געבוירן אין א דארף סטאליטשען. אה. און איך בין געבוירן געווארן אין בעלז, אין בעסאראבער בעלז, מען זאל נישט פלאנטערן מיט בעלז, יא, און געוואקסן אין בעלז, און איך באדאנק אייך אלע, און לאמיר האפן אז מיר וועלן האבן נאך א געלעגנהייט זיך אזוי צונויפרעדן. און מיט אונז וועט זיצן מיכאל פעלזענבאום. מיט אונז וועט זיצן מיכאל פעלזענבאום.